Ella podría ser la protagonista de la película más romántica del mundo. Podría ser también un verso perdido de Neruda o el abrazo de un reencuentro en cualquier aeropuerto del planeta. Por ella. Por ella vencería miedos. Daría los pasos que nunca anduve o caería al vacío si fuesen sus brazos los que me estuvieran esperando al final del precipicio. Con ella. Con ella sacaría ese billete de ida sin importarme cuándo o cómo sería la vuelta. Porque si ella quisiera viajar conmigo, tendría tanto para darle, para vivir, tanto por compartir, que la vuelta, el billete de vuelta, no tendríamos que sacarlo nunca. Es ella la que sin saberlo aparece y desaparece de mi mente a todas horas. Vive en mí, pero no conmigo. Y ella no lo sabe. O lo sabe y me ignora. Y hasta eso me duele. Porque si me hiere su desprecio, es que me importa que sea ella. Justo ella. La que ha puesto patas arriba mi vida y a pesar de todo yo lo siga viendo como el desorden más perfecto. El desorden que necesitaba solo para que apareciera ella. Sin ella. Pasaré la vida sin ella. Por cobardía, por miedo, resignado con lo que tengo e imaginando tan solo besos. El beso que, sin ser de ella, lo imaginé tantas veces en sus labios, que ese beso será siempre suyo y mío, en mi recuerdo, en mi mente, en mis sueños, donde siempre estará ella, el amor más bello que nunca.